Ma ka ev hala? Rê li ser dikanê xelkê nîne, kes nayê dikana min û nabêje Zorqenco tu çawa yî? Ma şansekî ji wê pîstir heya? Mala Xwedê ava ez me li vir nîna. Sibeha te bi xêr xwazê. Sibeha te bi beybûn û rîhan bê. Kerem ke xalo. Ma çake te dagirim bavê Siyamed. Ez kerafî nava xom. Na. Ev kê xwe qurbana serê min kiriya û vê sibeha te qeherandiya. Xwarzê. Wexta temenê min bibe 70 sal. Di jiyana xwe de ez ji ber sedemekê tenê di Remezanê de fitirî ma. Ji ber pita diya Siyamend. Lê îro ez ji ber rebtek nan fitirî ma. Rebtek nan kuro. Ma çilo wê bêhna min ne teng bê? Çima? Ma qey çi li vir qewimiye xalo? Nayê şîrovekirin xwazê, nayê şîrovekirin. Hema ez li hêviya dora xwe heft cara derketime desteva biçûk û du cara ya mezin. Vêca hesab li ba te. Temsîn bi xwe re biribû xalo. Behs neke xwarzê. Ma tu nabêje çima ez fitirîm. Ma ê de baş e te destevala nehatî xalê min o. Lihemdillah, lihemdillah. De baş e xwarz. Gotin vala na. Divê ez misênekê xwe bikirim. Sibe dora xazê ya. Mamusîn li cem te hena? Erê xalo, hena. Te çi rengî divê? Hema yekî wek rengê jiyana min, rihê xalo. Ha xal, ser çava, pismam. Xal, ez ê pelek ji va hêtê dikana te xim. Ma tiştek pê ve heya? Ev ji bo çi ye? Pismam. Xal, em 11 birana. Xwişkê me tune na. Saet bi hezar weraqey. Saeta çi kuro? Saeta li hêviya manê. Li hêviya çi? Hema tu çi bixwazî. Nan, mazot, gaz, pelkê dewletê, dermanxane. Hema ez me li ku hebê em dikevine dorê de ji xelkê re bi heqê xwe. Aha, min fehîm kir. Yanî hûn kompanî na? Na, em komek in. Navê koma me Koma 11 Bira. Xwezî li me dirêj bane lê lê ezmanan û mazotê canê. Ê saeta we xweş pismam. Ya te xweştir. Kerem ke ev pelik ji bo te û ji bo rojna pir teng. Hey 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 kîna em. Wey te bi xêr û bêr hatî xaltîka Siltanê. Ha kurê Nahîda bêşimik. Ser çava xaltîkê. Çavê te hezar salî bin. Mi go. Bêje xaltîkê. Miletê me nizanin sûdê ji krîzan wergirin. Çawa xaltîkê kamil berxa. Aha! Vêce wê xaltîka te ji te re bêjê. Biner ya bo qurbano. Ez û Fehîma Qadir û Letîfa Hisê Simko û Mehdiya Male Qasim û Ansê Seaf em kûlavê xwe bi xwe re dibine dorê. Te got erê kurê min. Ê îcar bi Xwedê law em nîska dineqênin. Em nehka dineqênin. Em pîvazê kutilka hûr dikin. Em trêvêra veçirênin. Hata em qulê gora jî didirûn. Û em sê sehaf dewra didê zaroka. Û bi Xwedê em jî bi xêra wê fêrî alfabêtê dibûn. Û her ku dor dimeşê em kulavê xwe gavekî dûr de dikişênin. Îcar ew roka xweş û ew bayê xerbî hema tiştek jê xweştir tune. Hema nesiba disiba wê Edlayê lawikê xwe li ser dora nan sinet bike. Xwedê giravî Mela Ebdela dibêje xêra wê zêde ya. Îcar ya bi qurban û te fêm kir bê qesda min çi ya. Ê bise berê ji bîr kim. Letîfa jî hema van roja wê birxola xwe li ser dora xazê bikelînê. Erê Xwedê kurê min. Maşela Xaltîka Siltanê. Hûn jin in pir çalak in. Wela tu ûca xwe hûn çalak in. Ev ji riya bavê me kêm a. Me qey tu jî bû komîna taxa me. Xaltîka Siltanê ne çilek, çalak, çalak. Yanî jîr û jî hatiye. Wî rebenê te bi ra dibêjî? Erê mana xwe? Wî feqîra ev du sala min tiştek komînê de nehiştiye ji ber vê gotinê. Tiştek nabe xaltîkê, tiştek nabe. Komîn baş in. Sibe ez ê li Heyfa li ser dora mazotê bi dar bînim. Ma herî li cûn te heye? Herî? Bi zorê xwarin tê firotin vêce herî. Nexwe ez ê herim cim rimê. Bi xatirê te kurê Nahîda. Oxir bê xaltîka Siltanê. Beyanî baş, mamoste Zorqenco. Biyanî baştir textor. Kerem bike. Hingivê mêşa, qûnzêrîn ya çiyayê Cûdî li cim te heye? Qûnê çi? Textor. Zêrîn. Na bi Xwedê textor. Ne zêrîn û ne reş li ba me heye. Beş bo çi te ew divê? Meyzê mamosta zor qenco. Ev heye pênc heyv ez lêkolînê çêdikim li ser bandora grîza nan û xazê û girêdana wan bi korona ve. Belê, belê mamosta, vê cem gihane vê yekê. Berê ku mirov herê dorê, bila du kevçî sîrik û kevçî kingivê mêşa qûnzêrîn bixwe. Bi nan yan bê nan dektor? Bê nan, bê nan. Ma ku nan hebe, mirov nehewce herê dorê. Walla ew jî xebera te ya. Ê de mamosta Zurqenco, min dixwest bi tenê alîkariya miletê xwe bikim. Silav û rêz. Silav û zêrîn. Silav û rêz. Ax, ax dolaro, jîn û jiyana min xwaro. Dema çav li te dikevê, parî di qirikê de naro. Ji ber te tim qevizî me, ne mêhvanê kesî me. Nalivim wek kursî me, nakim emel û karo. Kûçik bavo dolaro. Ha ser pêxwas. Alselamu aleykum ve rahmetullah ve berekatuhu. Ve aleykum esselam. Tamam ka. Tamam ka. Ve aleykum esselam ve rahmetullah ve berekatuhu. Ser çava bavê siwar. Tu sax bî, ser pêxwas. Xalo, ma ne navê min zor qenco ya. Te ser pêxwas ku aniya? Min got, Ka mala min li kor malo. Wexta to pipeqê min mala xwe hîn nedîtiya. Kurê min, min got, Ez ê vê 50 dolarî. Bixme perê Sûrî. Vêce her ku ez diçime ba seraf, dibêje min tê çikê ji perê Sûrî xalo. Vêce ez dibêjim bi Xwedê xebera te ya û piştre ez divedigerim Malê lê niza çima mal xwe ji ber min vedişêrê. Ma ka ev mîrat li ku ma lo? Xwedê zanê ya li vî rixiya yan li vî rixiya. Ev deriyê keska xalo. Ev kî deriyê min kes kiriya? Dolar keska ne bes a. Vêce derî jî kes kirina. Kesk law! Cano, ser pê xwaz. Ha xal, ka tu were karekî min bi te heye. Tê pirsa dolara bike. Serpêxwaz vêce bi dolara diaxivî. Tê kirê yan tê firoşê? Ma ev rewş, rewşa yekî xwedî dolar a. Ji hava hêdî bitirse. Maldarê 2011 hemû weketana. Te sînor derbas dikê ha! Sînorê ku? Ez di jiyana xwe de rêber neşixulîma. Tişxulî wek wî mêrikê li ser 5 dolara ya. Niha du pirsê te hene yan ez herim? Pirseke me heye. Çi rewşa perê Sûrî ne? Perê Sûrî wek rewşa cîranê te bavê Siwar. Selam. Tkar nake ne? Tare goke bilize. Ay hadi tırma bana dakma kar. Ay yani tobe tobe vallahi dakma kar. Bas bas yani ay ay ay. Benamus ser wallah. Xelk bi dolara sobe xwe pê dixin, bilqitiyê min bi gokê dilîzê. Te bê dolar nawê malê ha! Pilka deynê Zorqenco gihaye dawiya kolana. Bênamûsê bênamûs. Hilma Fereh diya reşo te kurik kuşt. Ma vê pirpitî tê cotin. Heyarê wî wek leka şûşa lodalînê ya. Çaya serpêxwaz. Îro milet hemû bû serpêxwaz. Çi kenê te ye kuro? Xwehkê. Reşo hîn zarok. Nebêje min zaroka ha. Mûyê simbêlê wî têne hûnandin. Vêce xwe ser serê min nexe Yûnisêf. Na xwehê. Na. Qazkiroheke Yûnisêf rojekê li vir bijî, wê roja din zarokên xwe hemiyan bişêne sûka Xidra. Wî. Ya diya Reşo, ez dixwazim bêjim ku Wî, rebena Siltanê hat. Diya Reşo, te bi ku ve çû? Keçê min hîn te ber nexistiya. Ma ev gêjik ti car li ber dikeve? Heyn wek cixara xaziya. Ser çava xaltîka Siltanê. Niha ne wextê çavê te ne. Ka ev çixara xazî çû ku? Ma ez ku zanim? Hema min dît çeng bû û bazî. Lê xêra çi heya? Ax ax! Hema ku di nav lapê min keve ez wê veçirênim. Xêra xaltîkê qey gotin motin ji te re kirina. Ez zanim ev porkor ziman dirêj a. Wallah ez ê zimanê wê sinet bikim. Ma karê ziman dirêjiyê bike. Lê mijar ne ev a. Naxwe çi heya? Doralê min lêna. Dolar? Ma dolarê te hene? Olo! Te eyn wext diya xwe çiqa didê tu tişta. Tevde mevdek pilikek bû. Ew jî çixara xazî ji min deyn kir. Ka niha min li ber xwe çiqas dolar bûn? Xwedê kurê Nahîda bê şimik. Ez jê fêm nakim. Ê erê xaltîkê dolarê çawan a? 5 dolar heya, 20 heya, 50 heya û 100 jî heya. Xwedê kurê min ez nizanim. Lê ser pirika min zilamekî pordirêj û bêhvilmezin li ser bû. Sad bûn. Sad doral. Hê belkî nizam. Heyne de serê wî zilamî tu çiqo Ez rabim dikanê bigirim berî ku weke taxa tey li vir biqewimê. Giribû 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 girê dilê min giribû. Xwedêya stran xweş bû. Li kolana li sûkê xanim ketî Facebookê bilez postek belav kir banzîn bi agir da kir xort lê kom bûn bi bara like bariya bi hezara hinka hevpeyvîn vekir û hinka doza sûret kir hinka pesnê wê dida û hinka xeber jê re da. Xanim sûret weşandî, xortan nema ber xwedî. De heba destê wê xwest, dilê dihêdin şikest. Qajika çi kilas li ba te heye? Çil te qewimî xalo? Ma te jiyana xwe da xizalê pemba nedîtina? Ma çawa min nedîtina xwazê? Lê wek te pişkivî min qet nedîtiya. Sipas gelek. Ê te negot qezikê çi klasmane? Bele devê te sax bî xwarzê. Te qajik û herêmê gişî venehiştiya. Yanî çi? Yanî nemane xizala pimpîkê. Okay. No problem. Pepûk. Ma heta li kolana ji te xilas nabim. De here burdilî. Hein tu ji min kêmî. Xêr e law, heta ku çi divê? Qajik. Erê, erê. Ma qey ez febrîqa me? Keçê ez qajik ji te re ji ku bênim? Wa devê te de ya. Hinkî bidiyê de law. Vê mîjiyê min pûç kir. Wa tevdek mevdek ev piçeka. Law hitokê yê te bike wê bêhvila xwe bi telîsa paqij bike. Ya star ya star ya star. Hay zor qenc. Ha sîpo. Darkê dinana li ba te hene? Darkê dinana? Yes. Ma milkesê pûşî li ba diya te tune ya? Milkeş ji bo çi ya? Ma çawa ji bo çi ya? Hema qirşekî jêka û wan mîxa paqij bika. Tu yanî heq li min ez heq micim te. Dikana te li min heram bê. Nexwe ez herim cim remê. Silava remêka. Tarkê dinana vêca. Encax klor karibê wa dinana ha. Fikra wî de qey gowa dirana paqij kê wê like jê re werin. Carkê Facebookê erê wallah. Roja te bi xêr xwarzê. Ser çava bavê jiyan. Min got ez li darê lezê me pirseke me heye. Kerem ka tu mala davekirî nas dikê? Mala kê? Davekirî. Ne davekirî û ne davgirtî. Rihê min ji dawa diçê. Kuro dengê xwe nizm ka. Rastî te wa nas dike. Xalo çima te dengê xwe nizm dikê? Qey xaz li ba we heye? Kuro na na. Mesele hinkî taybet a. Bi serê bavê jiyan min bi wan nebihîstiye wî. Ê çima Helîmo got zor qenco wan nas dike. Helîmo kî ye vêca? Helîmê lêvqelişî. Xalo te va nava ji ku tênê? Min di xewnê şeva de va nava nebihîstiya. Wa! Ma çima ew te nas dikin? Ew min nas dikin. Erê bi qenî naxazê. Ku hevalê te yî Facebookê ne. Xalo, 5000 hevalê me yî Facebookê hene. Ma çima? Qey sûka duşembe ya. Niha xalo min li ber xa. Te çi divê? Ji dawî da. Ciwanê mala davekirî keça min Gulbiharê dixwaze. Ez bidimê? Bid! Min da. Pîroz bê. Xwedê ji te razî bê. Hiqûbet li hitokê bê. Na. Hitokê hîn zaro ya. Kuro bide bide. Ez û te zaro na. Ev jî xebera te ya. Weke ez dibêjime te. Ciwan û razî bika ber her duwa bibê. Xwedê xêr ke. Bi xatirê te. Oxir bê. We tehrî pişêne ha. Te wê bi teyarê neşiyênê. Tê guniyê xelkê sukra xwe kê. Ma Xwedê hitokê jî tê de wer bê. Ha kurê nehîda bêşimek. We li ser çav û mevê min. Xêre te wilo bi kêfî te her du di sildana azmana. Ji bîr ke xaltîkê ne pir giring e. De ka qurtek av bide min law. Qirka min wek çemê Ferat lê hatiye. We înşallah qirik û zengilore hetokê bê û ne ya te bê. Keremka keremka. Yabo, bi Xwedê jiyan hatî guhertin. Berê jin, majin li qurçikê rûniştî bûn û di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  heta xwe vala dikirin. Daneheva nûçe û elûma Hesan bû. Lê yabo niha ez ji bo hinek qalûqult nîviyê bajar li hev dixim. Ka bûk çûn wey! Bi Xwedê zehmet boye xaltîkê ya min ji te re. Vêce pirsgirêk ne di vir de ya. Naxwe ku te hîn negihayî malê nûçe derew derdikevê. Vêce tu vê te dewreke din bidê xwe. Ê xaltîkê sûncê te ya. Çima? Facebookeke xwe çêka. Yabo sê bûkê min hene yek jî li min nehatiye. Yaw bûkê çi? Facebook, Facebook. Meyze kurê nahêda bêşimik. Zimanê xwe xwe her neka wek min rovan biaxiva. Xaltîkê, Facebook. Wîî! Awa şîn ya li ser telîfona. Eynî awa. Niç. Ma te ez rojnamevan dîtime kuro. Ji bo elûman divê min ho şimika biqetînê. Hey kurê nahîda bê şimik. Facebook law. Min got diya te çima nexuyaya? Çima te nabê ser Facebooka û YouTubeayê nahîdokê? Kuro şimikek ji diya xwe re bikira bere jiyanê bibînê. Wellay yabo îro di Facebookê de bû Xwedê zane wê sibe kevê ku da. Ciao. eleykum. Wey hele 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 ser serê min xalo Selîm. Xwedê ji te razî be xwarzê. Kuro heger ez her sibeh berî kar hipkî bi te re neaxivim, dilê min li kar navebê. Spas xalo. Xwedê emr û jiyana dirêj bi te û zarokê te dê. Ez bê henek dibêjim xwarzê, kuro heger keçike min nêzîkî temenê te heba, minî te. Minî te bi qurbana serê wê kiriba. Ya ya ser bixwaz. Te fedî nakî yû wil. Xalo Selîm, tu va gotina ji mir dibêjî? Ma kes ji xeyrî te li vir heye? Xêr e xalo, niha bo te wek bayê xerbî bi ser min de hat. Xêr e te bo ê wek bayê kur. Kuro ez çi bêjim vala ya. Tu ji çavê min ketî. Weke ku pişkul ji qûna bizinê bikeve. Sed heyf û 200 mixabin. Xwedê zanê. Xalo Selîm ji eyar ket. Ha zor qenco, xêr e Selîmo bê me ecba de çû. Bi serê bavê re ji tem niza. Lê negre, lê negre. Xuya yî jinikê barê wî giran kiriya. Xeyo! Ka me jî çiqa perê te li cim çêbûna? Oh! Xwedê mirovên wek te gerek miho sibiha xwe bi wan dest pê bike. Tu sax be tu camêr î. Vêce te negot. Tê hesab hemû safî bike. Yanê her sê salê dawî. Ma rewşa hesabê min çawa ye? Pir dinalê. Te ji 2012 de qirûj nedaya. Êreka erê hemî çiqas e? Erê gişî safî bikim. Xêr e bavê Restem. Xêr a? Ma tu xêr tê de hişt? Wa! Wala min tiştek nekiriye bavo. Ma zêdeyê wilo tê hê çi bikê? Ya ya bê nan û xwê. Heyfa cîrantiyê û heyfa silava serê sibehê. Wax wax! Bi ku de bavê Restem? Cim remê dikançî. Baş e wilo. Û hesabê te? Heger Xwedê emr da min, ez ê di sala 2003 de wasafî bikim. Ya ya ne tiştek. Ev çi roj e law? Kê ji ber bêje roja qiyametê ya. Kambaxê gundê gemlê bi şewitê dayê bi dar û mêrg û. Tezkar kirim bi ciwanî hîn ez xurt bûm ba. Hitokê we hitokê bi ku da? Ha xalo. Ti herî ku ji mamokê? Ez ê herim dikana rimê. Çima? Qey te çi bikirê? Qajikê girover. Ma ne val cî min jî hena. Were were ji ba min biba. Na xalo çê nabe. Ciya min got heger te herê li ba Zorqenco ez ê qaşikê girover yek bi yek bixme qula pozê te de. Wa ya Rabbî ma kam bi çi kiriya? Çînê saroxa bi ser serê xelkê re dibarînê min nedê kesê xwe xeydandiya. Ha Hecî Elî, silav silava Xwedê ya. Me jî Zorqenco, Kurdan bi dehê salan şerê dijmin kir. Şoreşek di qûna şoreşekê de li der xistin. Pozê dijmin firikandin û ew anîn li ser masê. Ji bo li ser azadiya Kurdistanê îmze bikin. Lê di deqa dawî de bênamûsekî wek te hat hemû xira kir. Vêce te yê miho silavê li te bike. Ha kurê nahîda bêşimik. Xaltîka Sultanê, ez qurbana kirasê te bim. Xêr e law, çima tu xwe wilo şilav dikî? Ser xêrê bê, wa tu jî panîr bênê. Panîrê te yê paza yan ê çêleka ya? Ev ne ya panîra. Rastî? Remeyeke weke wê daniya lê ya wê ya panîra. Qey ya te ya çi ya? Ya helawa teneke ya? Na. Xorma? Na, ne ev e jî. Tê xazê daxê dikanê? Na. Na xwe tê xelkê derxê Almanya. Na na xaltîkê ev li ser danîna deyn qedexe ya. Silava ca xwe ka. Çaw. Esselamu aleykum. Aleykum selam. Dem baş. Ser çava. Selamu aleykum. Ve aleykum selam. Dem baş. Ser serê ve. Merhaba Zurkan. Ser çava. Keremka. Molla. Wêranê bi dar lê. Ev çi roj e law? Nam ji bîr kir. Hoş bulduk. Kayıp çıkıyor jî bavê jî. No, garibanî. Erê. İşte tadı. Dido. Tam konu uçak bak bak. Sê. Wekî dî. Tövbe tövbe do. Sê. Ev çi roj e? Law! Kî ji min re bêje roja qiyametê ya. Bravo. Gon YouTube'a nîşan neşopînin û vîdeoyê like nekin û ji malbata xwe re neşiyênin we xaltîka we sultanê we hilweşînê. Çaw! Saet bi hezar wereqiya. Wereqiya? Bi hezar wereqiya. Fîfîl û. Çi çi çi? Ma duhu çend bû? Wî feqîra! Ev du sala min tiştek komînê de nehiştiya ji ber vê gotinê. Ev bû. Ev bû. Wî, gir gir wî. Oh, oh, hala di nav lopê min keve. Ez ê veçeyînim. Oo lo, tu wek diya xwe çiqa didê dû tu çiqa. Dû tişta. Oo lo, tu wek diya xwe çiqa didê. Didê, te çiqa wek diya xwe didê dûv tişta. Oo lo, te wek diya xwe çiqasî didê dûv tişta. Tifê min derket. Difê min. Tif. Qumbele. بحب لان سلطاني بالحنة. شو تعلميني عربي؟ أنا اسمي نيشان عمري 9 سنين لوني المفضل الأحمر لوني شعري بني لوني لون نا لون شعري بني لون تفاح راسه اري لون تفاح اري çav yan por yek شوية. تفاح تفاح سيبه. اه اري شو لون تفاح الاحمر. لو تفاح تفاح حش. اري سيف. ها ايه. ايه. يا صور. ايه في جزء وابي تفاح سيف نا تفاح يعني سيف موز يعني موز فريز يعني فريز. يعني صح دونا. نا نا تفاح نا زانمي لبني لا بابا تبرا توفانيري لبني. هاي نزل سيروي چقا ميري شي اتشوف سرفي خوصو. يلا يلا ياك دوس. سرفي خاصو سرفي. يلا بدي ياك ديدو سي. خاصو. يلا بدي ياك. عندك عروسك. يلا يلا ياك ديدو سي. تهين نگهای مالی نوچه در درد کوي بجد ویت دوره کدن بده کرو تهين نگهای مالی نوچه در درد کوي بجد ویت دوره. يلا بجد بيت دورك دي بدي دورك دي بدي. کرو تهين نگهای مالی نوچه در درد کوي بجد ویت دوره کدن بده خو فکراوی د ګودرانه وادرانه پاقش کی فکراوی د ګوادرانه پاقش کی وی لایک جیرو وری پر من من. ولا وقت ولا وقت جوركي جوب سنتر لي جوركي فيسبوك. فکراوی د ګوادرانه پاقش کی وی لایک جیرو ورن جوركي جوب سنتر نه نه. ياك فکراوی د ګوادرانه فکراوی د ګوادرانه پاقش کې وی لایک جیرو ورن جوركي فيسبوك اره والله. تفك تفكر. دوسي.